Teine peatükk. Mina usun Jeesusesse Kristusesse, Jumala ainsasse pojasse. Punkt 79. Mis on inimsoole rõõmusõnumiks? Rõõmusõnum kuulutab Jeesus Kristust, elava Jumala poega. Matteuse 16:16. Kes suri ja on surnuist üles tõusnud. Jumal tegi Abrahamile ja tema soole antud tõotused teoks kuningas Heroodese ja keiser Augustuse ajal. Ta läkitas oma poja, kes sündis naisest, sündis seaduse alla, lahti ostma neid, kes on seaduse all, et me saaksime pojaseisuse. Galaatlastele 4:4-5. Punkt 80. Kuidas seda rõõmusõnumit levitatakse? Algusest peale innustusid esimesed jüngrid õhinal kuulutama Jeesus Kristust kõigile ja juhatama neid temasse uskuma. Ka praegu innustab Kristuse tundmisest võrsuv armastus uskujaid rõõmusõnumit kuulutama ja usutõdesid õpetama katehees. See tähendab Jumala kavatsusi Kristuse isikus ilmsiks tegema ning inimsugu temaga osadusse viima. Ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie issandasse. Punkt 81. Mida tähendab nimi Jeesus? Nimi, mis anti Jeesusele inglikuulutuse läbi, tähendab Jumal päästab ning ütleb meile, kes on Jeesus ja milleks ta saadeti, sest tema päästab oma rahva nende pattudest. Matteuse 1:21. Peetrus kuulutas, kellegi muu läbi ei ole pääsu, sest inimestele ei ole antud ühtegi teist nime taeva all, kelle läbi meid päästetaks. Apostlite tegude raamat 4:12. Punkt 82. Miks nimetatakse Jeesust Kristuseks? Kreeka sõna Kristus ja heebrea messias tähendavad salvitud inimest. Jeesus on Kristus, sest Jumal on tema pühitsenud ja püha vaimuga salvinud lunastamist teoks tegema. Tema on messias, keda Iisrael ootas ja kelle isa läkitas maailma. Jeesus võttis messia nime omaks, kuid täpsustas selle tähendust. Ta on see, kes on tulnud taevast alla. Johannese 3:13. Risti löödud ja surnuist üles tõusnud. Ta on kannatav sulane, kes jätab oma elu lunaks paljude eest. Matteuse 20:28. Meie nimetus kristlane tuleb nimest Kristus. Punkt 83. Mis mõttes on Jeesus Jumala ainusündinud poeg? Jeesus on Jumala poeg ainukordsel ja täiuslikul viisil. Kui Jeesust ristiti ja kirgastati, nimetas isa hääl teda armsaks pojaks. Jeesus nimetab ennast pojaks, kes tunneb isa. Matteuse 11:27. Sellega kinnitab ta oma kordumatut ja igaves suhet Jumalaga, oma isaga. Ta on Jumala ainusündinud poeg. 1. Johannese 4:9. Pühima kolmainsuse teine isik. Ta on apostlite kuulutuse kese. Nad nägid tema au nagu isast ainusündinu au
täis armu ja tõde. Johannese 1, 14. Punkt 84. Mida tähendab nimetus Issand? Piiblis tähendab nimetus Issand tavaliselt Jumalat kui valitsejat. Jeesus kasutas seda enda kohta ning ilmutas oma jumaliku väge meelevallaga looduse, kurjade vaimude, patu ja surma üle, enne kõike, aga ülestõusmisega surnuist. Esimesed kristlikud usutunnistused kuulutavad, et sama vägi, au ja kirkus, mis on omased Jumalisale, kuuluvad ka Jeesusele. Jumal on annetanud talle nime, mis on üle iga nime. Filipplastele 2.9. Tema on maailma ja ajaloo isand, ainus, kellele me peame täielikult allutama oma isikliku vabaduse. Jeesus Kristus, saadud pühast vaimust, ilmale toodud neitsest Maarjast. Punkt 85. Miks sai Jumala poeg inimeseks? Jumala poeg sai püha vaimu väel neitsi Maarja ihus inimeseks meie inimeste ja meie lunastamise pärast. Ta tegi seda, et meid patuseid Jumalaga lepitada. Lasta meil tunda Jumala piiritut armastust, olla meile pühaduse eeskujuks ning teha meid jumaliku loomuse osalisteks. Teine Peetruse kiri, 1.4. Punkt 86. Mida tähendab sõna inkarnatsioon? Inkarnatsiooniks ehk lihaks saamiseks nimetab kirik Jumala ja inimese loomuste imelise liitumise saladust sõna ühes jumalikus isikus. Jumala poeg sai lihaks, Johannese 1.14, meie päästmiseks ning sai tõeliseks inimeseks. Usk Jumala poja inimeseks saamisesse on üks ristiusu erilisi tunnuseid. Punkt 87. Mil viisil on Jeesus Kristus tõeline Jumal ja tõeline inimene? Jeesus on jagamatult tõeline Jumal, ja tõeline inimene iseenda kui jumaliku isiku ühtsuses. Ta on Jumala poeg, sündinud, mitte loodud, olemuselt üks oma isaga, kellest sai tõeline inimene, meie vend, ilma et ta oleks lakanud olemast Jumal, meie issand. Punkt 88. Mida õpetab selle kohta Halkedoni kirikukogu 451. aastal? Halkedoni kirikukogu õpetab tunnistama meie issandat Jeesust Kristust kui ühte ja sama poega, kes on täiuslik nii oma jumalikkuse kui ka oma inimlikkuse poolest, kes on tõeline Jumal ja tõeline inimene, mõistusliku hingega ning ihuga, kes oma jumalikkuses on olemusühtne isaga ja oma inimlikkuses olemusühtne meiega, kõiges nii nagu meie ja siiski ilma patuta. Heebrealaste 4.15. Sündinud Jumalana isast enne aegade algust ning inimesena neil viimastel aegadel Maarjast, neitsist ja jumalaemast meie pärast, meie lunastamiseks. Punkt 89. Kuidas esitab kirik inkarnatsiooni saladust? Kirik tunnistab, et Jeesus Kristus on tõeline Jumal ja tõeline inimene, kelle kaks olemust, jumalik ja inimlik, ei ole üksteisega segunenud, vaid on ühinenud sõna isikus. Seega tuleb Jeesuses kui inimeses kõik imeteod,
kannatused ja surm omistada tema jumalikule isikule, kes toimib omaks võetud inimloomuse kaudu. Oh ainusündinud Jumala poeg ja Jumala sõna. Igavene, sina võtsid meie lunastamise pärast lihasse tulla pühast, Jumala emast ja alati neitsist Maarjast. Sina üks pühast kolmainusest, keda isa ja püha vaimuga ühes kiidetakse, lunasta meid. Püha Johannes Krisostoomuse liturgiast. Punkt 90. Kas lihaks saanud Jumala pojal oli inimmõistusega hing? Jumala poeg võttis omaks ihu, mida elustas inimmõistuslik hing. Selle inimmõistuse abil õppis Jeesus paljusid asju kogemuste kaudu, kuid ka inimesena oli Jumala pojal sisim ja vahetu teadmine Jumalast oma isast. Ta tajus inimeste salamõtteid ning teadis täiel määral ka Jumala igavesi kavatsusi, mida ta tuli ilmutama. Punkt 91. Kuidas toimisid lihaks saanud sõna kaks tahet? Jeesusel oli jumalik tahe ja inimlik tahe. Oma maises elus tahtis Jumala poeg inimesena seda sama, mida ta oli otsustanud Jumalana koos isa ja püha vaimuga meie päästmiseks ette võtta. Kristuse inimlik tahe järgis tema jumalikku tahet vastuseisuta ja tõrkumata. Teisi sõnu allus sellele. Punkt 92. Kas Kristusel oli tõeline inimihu? Kristus võttis omaks tõelise inimihu, mille abil nähtamatu Jumal muutus nähtavaks. Seepärast võib Kristust kujutada ja austada pühapiltidel ja kujudel. Punkt 93. Mida näitab Jeesuse süda? Jeesus tundis ja armastas meid inimsüdamega. Tema süda, mis meie päästmiseks odaga läbi torgati, on selle lõputu armastuse märk, millega ta armastab isa ja igaüht meist. Punkt 94. Mida tähendab väljend saadud pühast vaimust? See väljend tähendab, et neitsi Maarja üsas eostus igavene poeg püha vaimu väel, mehe osaluseta. Ingel oli neitsi Maarjale kuulutades öelnud, püha vaim tuleb sinu peale. Luuka 1.35. Punkt 95. Ilmale toodud neitsist Maarjast. Miks on Maarja tõeliselt Jumala ema? Maarja on tõeliselt Jumala ema, sest ta on Jeesuse ema. Johannese 2:19-25. See, kelle ta sai pühast vaimust ja kes sündis tõeliselt tema pojana, on Jumal isa igavene poeg, Jumal ise. Punkt 96. Mida tähendab patusüüta saamine? Jumal valis oma tahtest Maarja igavikuliselt oma poja emaks. Teostamaks temale antud missiooni, eostati ta süüvabalt. See tähendab, Maarja hoiti eostumisest peale päris patust vaba. See sündis Jumala armust ja Jeesuse Kristuse tulevaste teenete nimel. Punkt 97. Mis osa on Maarjal Jumala päästmisplaanis?
Jumala armust ei Maarja kogu oma elu jooksul vabaks mis tahes isiklikust patust. Ta on armu leidnu. Luuka 1.28. Täis armu ja täiuslikult püha. Kui ingel talle kuulutas, et ta sünnitab kõige kõrgema poja, Luuka 1.32, nõustus ta sellega omast vabast tahtest usukuulekuses. Roomlaste 1.5. Nõnda pühendus Maarja täielikult oma pojale Jeesusele ja tema tööle ning avas end kõigest südamest Jumala tahtele päästa inimkond. Punkt 98. Mida tähendab Jeesuse jõustumine neitsist? See tähendab, et Jeesus jõustati neitsi üsast ainult püha vaimu väel ilma mehe osalemiseta. Ta on taevase isa poeg jumaliku loomuse järgi ning Maarja poeg inimliku loomuse järgi, kuid ometi tõeline Jumala poeg mõlema loomuse järgi, sest ta on ainult üks jumalik isik. Punkt 99. Mis mõttes on Maarja alati neitsi? Maarja jäi alati neitsik selles mõttes, et ta oli neitsi, kui ta eostas oma poja. Neitsi ka siis, kui ta oli poja ilmale toonud, neitsi, kui ta teda kandis, neitsi ka siis, kui ta teda rinnaga toitis, neitsi alati. Püha Augustiinus. Evangeeliumides mainitud Jeesuse vennad ja õed tähendavad pühakirja keelekasutuses Jeesuse lähisugulasi. Punkt 100. Mil viisil on Maarja vaimulik emaks olemine universaalne? Maarjal oli ainult üks poeg, Jeesus. Kuid Jeesuses laieneb Maarja vaimulik emaks olemine kõigile, keda tema poeg päästma tuli. Kuulekalt Jeesuse Kristuse uue Aadama, kõrval seistes on ta uus Eeva. Tõeline kõigi elavate ema, kes aitab ema armastusega kaasa nende sündimisele ja kasvamisele armukorras. Neitsi ja emana on ta ühtlasi kiriku võrdkuju, kiriku ideaali kehastus. Punkt 101. Mil viisil on kogu Kristuse elu saladus? Kogu Kristuse elu on ilmutus. Kõik nähtav tema maises elus viib meid tema Jumala pojaks olemise nähtamatu saladuse juurde. Kes on näinud mind, on näinud isa. Johannese 14.9. Lisaks, olgugi, et pääsemine tuleb ainuüksi ristist ja ülestõusmisest, on kogu Kristuse elu päästmise saladus, sest kõigi Jeesuse tegude, ütluste ja kannatuste eesmärgiks oli pattu langenud inimese päästmine ning tema Jumala lapse kutsumuse taastamine. Punkt 102. Kuidas valmistas Jumal maailma ette Jeesuse saladuse jaoks? Jumal valmistas oma poja tulemist ette sajandeid. Ta äratas rahvaste südameis hämara aimduse sellest tulemisest. Samuti valmistas ta seda eriliselt ette Vana Testamendiga kuni Risti ja Johanneseni, kes oli profetite seast viimane ja suurim. Meie taas elustame seda pikka ootust adventiaja iga-aastase liturgilise tähistamisega. Punkt 103. Mida õpetab evangeelium Jeesuse sündimise ja lapsepõlve saladuste kohta? Jõulusündmuses saab taeva kirkus ilmsiks väeti lapse kujul. Jeesuse ümberlõikamine märgib tema kuuluvust juudi rahvahulka ning kuulutab ette meie ristimist. Ilmumispühal ilmub juutide kuningas ja messias kõigile rahvastele,
Templisse toomisel kohtub Siimeoni ja Anna isikuis kogu Iisraeli ootus ja lootus oma päästjaga. Põgenemine Egiptusse ja süütelaste tapmine annavad mõista, et kogu Kristuse elu kulgeb tagakiusamistes. Tema kojutulek Egiptusest tuletab meelde Iisraeli rahva naasmist ja näitab Jeesust kui uut Moosest, tõelist ja lõplikku päästjat. Punkt 104. Mida õpetab meile Jeesuse varju jäänud elujärk Naatsaretis? Tema varju jäänud elujärk kulgeb igapäeva elu vaikuses. See lubab meil astuda osadusse Jeesusega igapäeva elu pühaduses. Mida iseloomustab palve, lihtne eluviis, töö ja perearmastus. Tema kuulekus Maarjale ja kasuisa Joosepile on isale kuuletumise võrdkuju. Maarja ja Joosep võtsid Jeesuse saladuse vastu usus, ilma et oleksid seda alati mõistnud. Punkt 105. Miks võttis Jeesus Johanneselt vastu meeleparandusristimise pattude andeks andmiseks? Luuka 3:3. Sisse juhatades oma avalikku tegevust ja ette tähistades ristimist oma surma läbi, Markuse 10:38, loeb tema, kes ta oli patust vaba, enese patuste hulka kuuluvaks. Ta oli Jumala tall, kes kannab ära maailma patu. Johannes 1:29. Isa kuulutab ta oma armsaks pojaks. Matteuse 3:17. Ning püha vaim tuleb tema peale. Jeesuse ristimine kuulutab ette meie ristimist. Punkt 106. Mida õpetavad meile Jeesuse kiusatused kõrbes? Jeesuse kiusatused kõrbes võtavad kokku Aadama kiusatuse paradiisis ja Iisraeli kiusatused kõrbes. Saatan kiusab Jeesust isa antud missioonile kuuletumises. Kristus, uus Aadam, jääb kindlaks ning see võit kuulutab ühtlasi ette tema võitu kannatuses, milles Jeesuse kuulekas pojaarmastus isa vastu on ülim. Kirik ühineb selle saladusega erilisel viisil liturgilisel paastuajal. Punkt 107. Kes on kutsutud Jumala riiki, mida Jeesus kuulutas ja teoks tegi? Jeesus kutsub kõiki Jumala riiki tulema. Isegi suurim patune on kutsutud pöörduma ja isa piiritud halastust vastu võtma. Juba siin maises elus kuulub Jumala riik neile, kes selle alandliku südamega omaks võtavad. Neile ilmutatakse selle saladused. Punkt 108. Miks Jeesus osutas Jumala riigile tunnustähtede ja imetegudega? Jeesus kinnitas oma sõnu tunnustähtede ja imetegudega näitamaks, et Jumala riik on tema messia isikus päral. Olgugi, et ta tegi mõned inimesed terveks, ei tulnud ta maa pealt kogu kurjust ära kaotama, vaid hoopis vabastama meid eelkõige patuorjusest. Kurjade vaimude väljaajamine kuulutas, et Jeesuse rist võidab maailma vürsti. Johannese 12:31. Punkt 109. Missuguse meelevalla andis Jeesus oma apostlitele Jumala riigis? Jeesus valis 12 apostlit, oma ülestõusmise tulevased tunnistajad,
Ja tegi neist osalised oma missioonis ja meelevallas õpetada, anda andeks patte ning ehitada ja juhtida kirikut. Selles kollegiumis sai Peetrus taevariigi võtmed Matteuse 16.19 esikoha ja ülesande hoida usku puhtana ning kinnitada oma vendi. Punkt 110. Mida tähendab issanda muutmine? Issanda muutmine, Jeesuse kirgastumine, tähendab eelkõige püha kolmainsuse ilmumist. Hääles isa, inimeses poeg, heledas pilves püha vaim, Aquino püha Toomas. Kõneldes Moosese ja Eeliaga oma eluotsast, Luuka 9.31, ilmutab Jeesus, et tema au tuleb risti läbi ning ennustab oma ülestõusmist ja aulist taastulemist, mil Kristus meie alanduse ihu muudab oma kirgastatud ihu sarnaseks. Mäe peal muudeti sind, oh Kristus Jumal, ja su jüngrid said sinu au näha nii palju, kui nad võisid, et nad sinu ristisurma nähes mõistaksid, et sa oma tahtmist mööda kannatad ja maailmale kuulutad, et sina oled tõesti isa hiilgus. Pütsantsi liturgiast. Punkt 111. Kuidas toimus Jeesuse tulek messiana Jerusalemma? Seatud ajal otsustas Jeesus minna üles Jerusalemma kannatama, surema ja surnuist üles tõusma. Eesli seljas oma linna sisse ratsutades kuulutas ta messia ja kuninganna Jumalariigi tulekut. Teda võtsid vastu lapsed, kelle rõõmuhõisked kõlavad edasi Euharistia talituse hümnis Püha, püha, püha. Õnnistatud olgu, kes tuleb issanda nimel. Hoosianna, päästa meid. Matteuse 21.9. Kannatuse nädalat alustab kirikuliturgia pühapäevaga, mis mälestab Jeesuse saabumist Jerusalemma. Kannatanud Pontius Pilatuse ajal risti löödud, surnud ja maetud. Punkt 111. Kui oluline on Jeesuse paasamüsteerium? Jeesuse paasamüsteerium, mis hõlmab kannatamist, surma, surnuist ülestõusmist ja tõusmist taeva kirkusse, on ristiusu kese, sest Jumala kava inimeso päästmiseks sai poja lunastussurmaga lõplikult teoks. Punkt 113. Milliste süüdistuste alusel mõisteti Jeesus surma? Mõned Iisraeli juhid süüdistasid Jeesust, et ta oli astunud seaduse, Jerusalema templi ning eriti ainsasse jumalasse uskumise vastu, sest ta nimetas ennast Jumala pojaks. Sel põhjusel andsid nad Jeesuse Pilatuse kätte, et tooda surma mõistaks. Punkt 114. Kuidas Jeesus käitus Iisraeli seaduse suhtes? Jeesus ei tühistanud, vaid viis täide seaduse, mille Mooses oli saanud Jumalalt Siinai mäel ning andis sellele lõpliku tõlgenduse. Jeesus ise oli jumalik seaduseandja, kes ka seda seadust täitis. Lisaks tõi ta ustava sulasena oma lepitussurmaga ainsa ohvri, mis suudab hüvitada kõik esimese lepingu aegsed üleastumised. Heebrealastele 9.15. Punkt 115. Missugune oli Jeesuse hoiak Jerusalema templi suhtes? Jeesus süüdistati vaenulikus suhtumises templisse. Tegelikult austas sa seda, kui oma isa koda, Johannese 2.16, ning jagas just seal
suure osa oma õpetustest. Samas ennustas ta templi hävitamist seoses oma surmaga ning esitas iseennast Jumala jäädava eluasemena inimeste hulgas. Punkt 116. Kas Jeesus astus vastu Iisraeli usule ainsasse Jumalasse, kes päästab? Jeesus ei vaidlustanud kunagi usku ainsasse Jumalasse, isegi mitte siis, kui ta tegi seda, mis on omane ainult Jumalale. Andis andeks patte, täitis nõnda messia kohta antud tõotust ja ilmutas end Jumalaga samasena. Aga kuna Jeesus kutsus inimesi üles, et nad usuksid temasse ja pöörduksid, võib aru saada suurkohtu traagilisest mõistmatusest, mille alusel nad langetasid otsuse Jeesus Jumala teotuse eest surma mõista. Punkt 117. Kes kannab vastutust Jeesuse surma eest? Jeesuse kannatuse ja surmamõistmise eest vastutavaks ei tohi lugeda kõiki tollal elanud juute ega ka nende järeltulijaid. Iga patune, seega iga inimene, on tegelikult lunastaja kannatuse põhjus ja vahend. Suurem süü lasub selles mõttes nendel, kes sagedamini pattu langevad või oma pahesid naudivad, eriti kui nad on kristlased. Punkt 118. Miks oli Jeesuse surm osa Jumala kavatsusest? Soovides endaga lepitada kõik, kes olid määratud patu tõttu surema, astus Jumal armastavalt vahele ning läkitas oma poja, et ta annaks elu patuste eest. Vana testamendi kirjade järgi eriti vastavalt kirjeldustele kannatava sulase ohvrist tuli Jeesusel surra. Punkt 119. Missugusel viisil ohverdas Jeesus ennast ise isale? Kogu Kristuse elu oli vabatahtlik ohvriand isale tema päästmisplaani elluviimiseks. Ta loovutas oma elu lunaks paljude eest. Markuse 10.45, lepitades sel viisil kogu inimsoo Jumalaga. Tema kannatus ja surm näitasid, kuidas tema inimloomus oli vabatahtlik ja täiuslik tööriist Jumala armastusele, mis ihkab kõikide päästmist. Punkt 120. Kuidas väljendub Jeesuse ohverdus viimases õhtusööma ajas? Oma kannatuse eelõhtul, viimsel paasasööma ajal apostlitega, Jeesus nii hästi ennetab oma tulevast eneseohverdust sümboolselt, kui ka teeb selle reaalselt teoks. See on minu ihu, mis teie eest antakse. Luuka 22.19. See on minu lepingu veri, mis valatakse. Matteuse 26.28. Nõnda seab ta Euharistia oma ohverduse mälestuseks. Esimene korintlastele 11.25 ning apostlid uue lepingu preestriteks. Punkt 121. Mis toimub, kui Jeesus tunneb Getsemani aias surmahirmu? Hoolimata surmaõudusest, mida Jumala poja elujuhi, apostlite tegude raamat 3.15, püha inimloomus kogeb, jääb tema inimlik tahe ustavaks isa tahtmisele, et meid päästa. Jeesus võttis vastu kohustuse kanda meie patte oma kehas, saades kuulekaks surmani. Punkt 122. Mis tagajärjed on Kristuse ristiohvril? Jeesus andis vabast tahtest oma elu lepitusohvriks, see tähendab hüvitas meie patud
oma täiuslikult kuuleka armastusega, armastusega kuni surmani. Jumala poja armastus lõpuni, Johannes 13.1, lepitas kogu inimkonna isaga. Kristuse paasaohverdus lunastab seega inimsoo ainukordselt, täiuslikult ja alatiseks ning avab talle osaduse Jumalaga. Punkt 123. Miks kutsub Jeesus oma jüngreid risti kandma? Kui Jeesus ütleb jüngritele, et nad võtaksid oma risti ja käiksid tema järel, tahab ta tõmmata oma lunastusohvrisse kaasa need, kes saavad sellest esimesena kasu. Punkt 124. Mis olekus oli Kristuse keha hauakambris? Kristus suri tõelist surma ja ta ihu pandi hauakambrisse, kuid Jumala vägi hoidis seda lagunemast. Alla läinud surmavalda kolmandal päeval üles tõusnud surnuist. Punkt 125. Mis on surmavald, kuhu Jeesus läks? Surmavald ei ole hukkamõistetute põrgu, vaid tähendab kõigi nende õigete ja kurjade seisundit, kes surid enne Kristust. Jeesuse hing, ühendatud tema jumaliku isikuga, laskus surmavalda õigete juurde, kes ootasid oma lunastajat, et nad saaksid lõpuks näha Jumalat. Pärast seda, kui Jeesus oli oma surmaga alistanud surma ja kuradi, kellel on võimus surma üle, heebrealaste 2.14, vabastas ta õiged, kes ootasid lunastajat, ning avas neile taeva väravad. Punkt 126. Milline koht on meie usus Kristuse ülestõusmisel? Jeesuse surnuist ülestõusmine on tõde, mis kroonib meie usku Kristusesse ning moodustab koos ristiga paasamüsteeriumi keskse osa. Punkt 127. Missugused märgid tunnistavad Jeesuse surnuist ülestõusmisest? Otsustava tähtsusega tõendi kõrval, milleks oli tühi haud, tõendasid Jeesuse surnuist ülestõusmist naised, kes esimesena nägid ülestõusnud Kristust ja viisid sõna apostlitele. Siis Jeesus näitas ennast Keefasele, Peetrusele, seejärel 12-le, seejärel enam kui 500 vennale. Esimene korintlastele 15:5-6 ning veel teistelegi. Apostlid poleks suutnud ülestõusmise lugu ise välja mõelda, sest see tundus neile võimatu. Jeesus pidi neid koguni manitsema nende uskmatuse pärast. Punkt 128. Miks on ülestõusmine samas ka meelteülene, transcendentne sündmus? Ajaloolise sündmusena on ülestõusmine tõestatud märkide ja tunnistustega, ent kuivõrd see oli Kristuse inimloomuse sisenemine Jumala kirkusesse, siis on tegemist ajalugu ületava ususaladusega. Seetõttu ei näidanud ülestõusnud Kristus ennast mitte maailmale, vaid jüngritele ja tegi nendest oma tunnistajad rahva ees. Punkt 129. Mis olekus on Jeesuse ihu pärast ülestõusmist? Kristuse ülestõusmine ei olnud tagasipöördumine maisesse ellu. Tema ülestõusnud ihu kannab ristilöömise ja kannatuse märke, ent osaleb jumalikus elus kirgastatud ihu tunnustega. Seetõttu oli ülestõusnud Jeesus täiesti vaba otsustama, millal, kus ja missugusel kujul ta enda oma jüngritele näitab. Punkt 130. Mil moel on ülestõusmine pühima kolmainsuse tegu?
Kristuse ülestõusmine on Jumala üleloomulik tegu. Kolmainsuse isikud toimivad üheskoos, nii nagu igaühel omane. Isa ilmutab oma väge, poeg võtab tagasi oma elu, Johannese 10:17, mille ta vabatahtlikult loovutas, ühendades oma hinge oma ihuga, mille elustab ja kirgastab vaim. Punkt 131. Mis on ülestõusmise päästav tähendus? Ülestõusmine on Jumala sõna inimeseks saamise kõrgpunkt. See kinnitab Kristuse jumalikku olemust ning kogu tema tegevust ja õpetust. See teeb teoks kõik meile Jumala poolt antud tõotused. Ülestõusnud Kristus, patu ja surma äravõitja, on ka meie õigeks mõistmise ja tulevase ülestõusmise põhjus. Juba praegu annab ta meile lapseseisuse armu, tegeliku osaduse ainusündinud poja elus. Aegade lõpul äratab ta üles meie ihud. Üles läinud taevasse, istub oma kõigeväelise isa paremal käel. Punkt 132. Mida tähendab Kristuse taevasse minemine? 40 päeva näitas Kristus enda apostlitele omal tavalisel inimkujul, mis varjas tema kui ülestõusnu kirkust. Siis läks ta taevasse ning asus oma isa paremale käele. Tema on Issand, kes nüüd valitseb oma inimloomusega Jumala poja igaveses kirkuses ning kostab kogu aeg isa palge ees meie eest. Tema läkitab meile oma vaimu ja annab meile lootust jõuda ühel päeval eluasemesse, mille ta on meile valmistanud. Tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Punkt 133. Kuidas valitseb meie Issand Jeesus praegu? Kõiksuse ja ajaloo isandana jääb kiriku pea kirgastatud Kristus saladuslikul viisil maa peale, kus tema riik on külvatud ja juba võrsumas kirikus. Kunagi tuleb ta tagasi kirkuses, aga meie ei tea millal. Seepärast elame valvsas ootuses ja palvetame. Tule, Issand Jeesus. Ilmutuse 22:20. Punkt 134. Kuidas toimub Issanda taastulemine kirkuses? Pärast praeguse kaduva maailma viimast kosmilist vapustust naaseb Kristus kirkuses. Tema ilmumise ja viimse kohtupäevaga triumfeerib Jumal lõplikult. Siis on Jumala riik teoks saanud. Punkt 135. Kuidas mõistab Kristus kohut elavate ja surnute üle? Kristus hakkab mõistma kohut meelevallaga, mille ta saavutas maailma lunastajana, kes tuli tooma päästmist kõigile. Siis tulevad avalikuks südamesaladused ning igaühe käitumine Jumala ja kaasinimeste suhtes. Vastavalt elatud elule pälvib igaüks kas elu täiuse või igavese hukatuse. Nõnda saab teoks Kristuse täisea mõõt, Efeslastele 4:13, milles Kristus on kõik kõiges. 1. Korintlastele 15:28.